أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бир шексиз элге, умметге, къауумгъа бир къыйынлыкъ келгени болса, аны тёгерегинде миллетлеге борчду, юйдегиге эсе аны хоншусуна, элге эсе хоншу элге, алай-алай тёгерекде муслиманлагъа борчду бир-бирлерине болушлукъ этмеклик, къарнашларым. Бюгюнлюкде биз кёребиз, хоншу элледе, хоншу шахарлада адамлагъа бушуу, къыйынлыкъ джетиб тургъанын кёрген этебиз. Альхамдулиллях, Аллах субханаху уа тагъала бизни бирлешдиргенди, муслиман умметлени. Ары мыллыкларын атыб, кеслери да барыб, кючлерин, къарыуларын да салыб, рысхыларын да ашыргъан адамла бардыла. Альхамдулиллях. Алай а Аллах субханаху уа тагъала алагъа болушлугъун, ким да болсун, алагъа болушлугъун сенсиз да, менсиз да этерикди, иерикди. Джангыз биз къуру къалыб кетерикбиз. Биз къуру къалыб кетерикбиз ол болушлукъ этмекликден. Биз къуру къалыб кетерикбиз, Аллах субханаху уа тагъаланы аллына барсакъ, джууаб берирге джууабыбыз болмай къаллыкъды. Ансы ала, биз джукълаб тургъаныбыз ючюн ала джарсырыкъ тюлле, Аллах субханаху уа тагъала алагъа бир башха адамны къолу бла этерикди ашхылыгъын. Эй Аллахны къуллары, билигиз, адамгъа болушлукъ этген адам, ол адамгъа болушмайды, ол кесине болушады. Ол кесине болушады. Ол къыямат кюн Аллахны аллына барса, кесине азыкъ алады. Ол Аллахны аллына сюелсе, Аллахны аллына айтыргъа сёзю болады. Эй Аллахны къулу, эй Аллахым, мен этген эм, мен болушхан эм, мадарым былай эди деб айтхан этеди. Бизге юлгюдюле, къарнашларым, бизни аллыбызда келген файгъамбарны тёгерегинде сахабала, табиинле, башха аллы ашхы умметлерибиз къалай къымылдагъандыла бу затлада. Ала бир-бирлерине билек болгъан этгендиле. Рысхыларын, кючлерин, къарыуларын салгъан этгендиле, берген этгендиле. Биз да дыгалас этерге керекбиз. Алай этген болсакъ, иншааллах, биз Аллахны разылыгъын табаргъа ол себебди. Аллахны бизге ачыуланыб тургъанын джумушатыргъа ол себебди, къарнашларым. Киши къарамасын, киши айтмасын, да мени джокъду аллай бир рысхым, мени джокъду аллай бир мешнам да, техникам да джокъду, мен амалсыз кесими къыйыным бла джашагъан биреуленме, дейди. Адамны хурджунунда 1000 сому бар эсе, 100 сомну хар ким да бераллыкъды. 100 сомну хар ким да бераллыкъды. 1000 сомдан 100 сомну бералмагъан адам, аны санаусуз бир рысхысы болса да, ол кёб рысхыдан да бераллыкъ тюлдю, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала бизге, къулларына, чек салмагъанды. Садакъа берген болса, быллай бир беригиз демегенди. 1 сом берсенг да, Аллахынгы разылыгъына джетер ючюннге, ол джерге себеб этер ючюннге деб берсенг, ол сеннге къат-къат болуб къайтырыкъды, Аллахны къуллары. Эм да айтама, Аллах субханаху уа тагъала рысхы берген къарнашларыбызгъа. Рысхы берген къарнашларыбызгъа. Ол рысхыны чыгъаргъан сагъатда, берген сагъатда санаб, тинтиб, тинтиреб турмагъыз. Беригиз Аллахны сизге берген рысхысындан. Аллах сизге чомартлыкъ этген, сиз да чомартлыкъ этигиз, Аллахны къуллары. Кертиси бла да, садакъа адамны рысхысын азайтмайды. Бал язид, бал язид, кёбейтген болмаса. Эй Аллахны къуллары, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламны заманында Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, дейди, Табук къазауатха хазырланнган сагъатда, ким бу аскерни хазырласа, анга джандет, деб алай айтханды, дейди. Ол кюн Омар радияллаху анху рысхысыны джартысын алыб келген, дейди. Санаб рысхысыны джартысын алыб келген, дейди. Бир-бир джерледе келеди, юй бийчесини къулагъындан бир сыргъасын тешиб, бир сыргъасын ол бир къулагъында къоюб, алай алыб келген эди, деб. Алай тюзлюк этиб, алай алыб келген эди, дейди. Бюгюн уа мен ашхы болдум, деб, Омар алай сагъыш этген эм, дейди. Абу Бакрны оздум, деб, алай сагъыш этген эм, дейди. Алай Абу Бакр радияллаху анху болгъан рысхысын да алыб келген эди, дейди. Не заты бар эсе, барын да алыб келген эди, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам: «Ким бу аскерни къураса, анга джандет», — деб алай айтхан эди, дейди. Алай айтханында, дейди, Осман радияллаху анху, Аллах рысхы берген адам болгъанды. Алай айтханында, дейди, аны караваны болгъанды, Мединада хазырланып, Шамгъа чыгъаргъа хазыр болуп тургъан. Джюкленип, 100 тюеден. Алай айтхан эди, дейди, Аллахны келечиси, ма ол 100 тюе, юсюнде нелери бар эсе, бары да сеникиди деп алай айтхан эди, дейди. Сора энтда 100 тюе къошхан эди. Энтда 100 тюе къошхан эди. Энтда 100 тюе къошхан эди, дейди. 940 тюе болгъунчусуна дери, дейди. 940 тюе болгъунчусуна дери, дейди. Джюгенинден джерине дери, несине, несине дери джарашып, бегип тургъан аллай бир тюени къурагъан эди, дейди, Осман радияллаху анху. Аны бла тохтадымы? Огъай, 60 атны къурагъан эди, дейди. 60 атны джери бла, джюгени бла, не кереклиси бла да, дейди. Аны бла бошалдымы? Огъай, 700 мискъал алтын. Энди аны санагъаннга 15-20 килограмм чакълы бир алтын чыгъып кетер эди. Аллай бир алтын берген эди, дейди. Бошалдымы аны бла? Огъай, 1000 динар кюмюш берген эди, дейди. Не айтхан эди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам анга? Османнга бюгюн бу этгенинден сора джукъ заран саллыкъ тюлдю деп алай айтхан эди, дейди. Османнга бюгюн бу этгенинден сора джукъ заран саллыкъ тюл эди деп алай айтхан эди, дейди. Эй Аллахны къуллары, Аллах рысхы берген къулла, къоркъмагъыз Аллах джолунда джояргъа. Беригиз Аллахны джолунда, Аллах субханаху ва тагъала ол рысхыны сизге эм ашхы кюнюгюз, эм керекли кюнюгюзде, эм къоркъуулу кюнюгюзде сизге бермей къоярыкъ тюлдю. Биз бюгюнлюкде кёребиз блогерлени, аллайланы, быллайланы айтып, мен алай береме, мен былай береме, аны этеме, муну этеме деп. Кёзбаулукъдан къоркъугъуз, къарнашларым. Кёзбаулукъдан къоркъугъуз. Алай а бергенни тыймагъыз. Осман радияллаху анху, Абу Бакр радияллаху анху заманында Мединада бир да бек ачлыкъ келген эди, дейди, Мединагъа. Бир да бек ачлыкъ келген эди, дейди. Сора Османны Шамдан караваны къайтып келген эди, дейди, Мединагъа джюкленип. Бир джерде келеди, 1000 тюеси бла, дейди. 1000 тюеси бла джюкленип караван келип Мединагъа кирген эди, дейди. Алай киргенинде Мединаны сатыу бла кюрешген бизнесменлери Османны тёгерегин алгъан эдиле, дейди. Осман, сат бизге, сат бизге десе, дейди. Не берликсиз деп соргъан эди, дейди, Осман. Сомунга 2 сом берейик, деген эди. Огъай. Сомунга 3 сом, 4 сом, 5 сомгъа дери кётюрген эдиле, дейди, сомуна. Айтхан эди, дейди, меннге андан эсе кёп берген барды, деген эди, дейди, Осман радияллаху анху. Да Мединаны сатыучулары бизбиз, ким берген сеннге андан кёп дегенинде, Аллах субханаху ва тагъала меннге сомума 10 сом бергенди, тарталлыкъмысыз аны деп соргъан эди, дейди, Осман радияллаху анху. Огъай, тарталлыкъ тюлбюз дегенинде, дейди, Осман радияллаху анху ол караванны барын да Мединаны ахлусуна чачхан эди, дейди. Алай чачхан эди, дейди. Бир ач адам да къалмагъан эди. Бир джарлы адам да къалмагъан эди Мединада, дейди. Аладыла бизге юлгю, къарнашларым. Аладыла бизге юлгю. Башха Мединаны ичинде башха адамла да болгъандыла, дыгалас этгенле, бергенле, болушханла, къуру Осман болмагъанды. Алай а, алай этгенле, алай чомартлыкъ этгенле, ала къаладыла. Ала къаладыла тарихде. Ала табадыла Аллахны аллында да уллу орунла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: къарыулу, кючлю муслиманлы хайырлыды къарыусуздан. Хар биринде да барды хайырлыкъ, дейди. Хар биринде да барды ашхылыкъ. Алай а Аллах субханаху ва тагъала кимге хайыр берген эсе, кимге кюч, къарыу, рысхы, берекет, ашхылыкъ берген эсе, ол хайыр, ол берекети бла, ол рысхысы бла, ол къарыуу бла, ол кючю бла муслиманлагъа, динге хайыр келтире эсе, ол хайырлы муслиманлыды, къарнашларым. Аллах субханаху ва тагъала барыбызны да юсюбюзден хайырыбызны алмасын. Аллах субханаху ва тагъала эшитген затыбыздан хайыр алып, Аллахыбызгъа къайтып, истигъфар, тауба этип, Аллахны бизге берекети, ашхылыгъы тыйылмазча, ол халда къадалыргъа Аллах алай этсин. Аллах субханаху ва тагъала не тюрлю къыйынлыкъланы да, бушууланы да бизден кери этсин. Къайда болушлукъ керек болса, биз эшитип, ары чабарча аллайладан Аллах субханаху ва тагъала барыбызны да этсин.